ti pe atann ki la CNT, le gouvernman donn enn repons a zot reket pou enn ogmantasion salaryal ek revizion kondision travay. Me malerezman, ni le gouvernman, ni la CNT pa finn donn okenn repons ki bizin. E pe dir pa pou kapav peye, pe tourn lepo an ron. Donk, la UBIW, enn bann sindika inportan dan sekter transpor ek CNT, pe bizin pran bann desizion ki bizin, ok? Me tou seki nou ena pou rapel, se sa kalite latitid la an 2013, ki ti fer ki travayer ti revolte kouma enn volkan ek ti ena lagrev dan CNT lafwa dernie. Nou pe fer lapel a Nando Bodha pou omwin pa fer seki travayis inn provoke an 2013 pou ouver laport a lanegosiasion. Me zordi, laport lanegosiasion ferme. Nou finn desi zordi, parski nou konsidere nou finn size a enn insilt. Depi ofisielman le 3 avril 2018, nou pe negosie, ena minutes. Zordi nou gagn de rekomandasion. Enn, de rekomandasion ki sorti Ministry of Labour, pou dir ki zot tou bizin asiz ansam otour enn latab. Le 19 zin 2018, alor ki depi le 3 avril 2018, nou pe asize, nou pe diskite. Deziem, vinn dir nou koumsa, get sa, si ena enn deadlock, ou kapav avoy ka la depi CCM. Me li dan lalwa depi le 2 fevriye 2009, mo pa konpran ki gran rekomandasion inn fer. Trwaziem eleman, dir nou, get sa, apart sa de rekomandasion la, mo pena nanye, mo pa'nn gagn sipor gouvernman, mo pena enn sou, mo pa kapav peye. Negosiasion kolektif pa fer koumsa sa. Lalwa permet ou, deza ena enn lakor kolektif egzistan. Ou kapav vinn dir, get sa, mo pe dimann enn extansion lakor egzistan, nou kapav negosie dan tan mwa. Ou kapav vinn dir koumsa, ena bann anomali konsernan casual worker, konsernan bann dimoun ki pe fer acting chief ki pa pe gagn kas, mo pou get tou sa bann anomali la, apre nou negosie dan tan mwa. Zordi, se enn provokasion. Fason ki nou gagn repons, rekomandasion, kouma dir, nou pe trouv senario 2013 pe vinn divan nou. La, imazinn ou, nou oblize al dan Lasanble Zeneral, kan nou al divan nou bann manm, nou dir zot, ou kone, be, pena okenn propozision, zero ogmantasion, zero koreksion anomali, plis lor la, dir nou asiz ansam kan nou deza pe asiz ansam. Imazinn ou kouma travayer transpor pou reazir. Apre ki zot pou vinn dir? Bann sindika pe fer santaz, sindikalis pe rod gagn plis de grander, plis de popilarite. Dor e deza mo pe dir li. Pou mwa, zot pran sa kes la dan enn fason amater e zot pe provok bann travayer transpor. Konpran enn zafer, nou dan enn sitiasion zordi kot ena enn insertitid dan sekter transpor. Travayer transpor pe per, li pa kone ki pou ariv li avek cashless system, li pa kone ki pou ariv li ek Metro Express, eski li pou kontign overtime. Pou li, li kler ki li pou sibir enn bes de reminerasion. Me si ou anplwayer pa asize pou get li, be ki ou pe fer, papa? Ou pe provok travayer pou desann dan sime. Alor, mo kapav konfirme ki, efektivman, nou pe al enn deadlock an se ki konsern bann demann finansie de lapar de bann sindika. Alor, nou pou fer enn korespondans ofisiel o pli tar merkredi pou explik zot, parski le general manager inn bien explik nou sitiasion finansier, ki pa permet nou vinn fer enn kont-propozision, parski deza nou dan enn sitiasion ki pa permet ki nou al dan sa direksion la. Par kont, nou fini agree, nou fini aksepte lor enn serten nonb de bann demann ki pena bann inplikasion finansier. Sa nou fini agree, e sa nou kapav al ver enn lakor.